long live! Long live, long live! IPFT long live! Long live, long live! IPFT long live! IPFT long live! IPFT long live! BJP tongmani, BJP tongmani ta kheno ta ani office khaijak kha ba. Bagina si bachala kha ba, ang bono hajak tongmani age phano. Ga bono support khai rok ta. Belai belai khe. Hinkhe ang Tipra Motha tongo, kunu pot to kwrwi. Hinkhe borok to bar bar naikha. Naimani bisingtwi ani buphang tak bachala hinkhe IPFT ni ang bono, boni yang support khaini phaikha ta. Yang yakarwi. Bwswk family bwswk voter? Chini 13 family, 39 voter. Hambai, tini haino hai chwng tongthokmani bisingtwi himano, tamni hinkhe already public ni bwkhao already changing chwng nango hinwi sai mankha. O 2026 TTAADC chongmari o sal brum brum no bibhinno party yakarwi IPFT hapaima hai kheno tini bo o salka korbo VC ni borok rok tini Mohonto para o ano support khaina bagwi tei IPFT no support khaina bagwi tei jati dophano hamjakmani bagwi 25 Nutun Bazar Malbasa omo Tiprasa ni area oro National Party ni kunu jaga kwrwi hinwi bongni uansukmani bisingtwi borok Tipra Mothano bo thanai 21 23 o naima kha, naikha. Ta waisa IPFT no nainai hinwi borok phaima bagwi bongno ang sak baithang IPFT ni candidate tei party IPFT ni bongno lamsogwi naharo. Borok 13 family ni 39 voter Tipra Motha yakarwi tini IPFT jogdan rwkha. Oro phai manjak phaikha chini IWFT ni Central Committee ni General Secretary chini Madam Kusum Tiriang, chini party IPFT ni Vice President Da Bikram Jamatia, party ni Korbuk Division ni Secretary Lila Poddo Jamatia, tei haikhe bwrwi bodol ni chini Madam Jogot Rani song haikhe joto oro bibhinno leader rok tongo, chwng bongno chini party banner rwui lamsogwi nahakha. Hambai.